Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Висёнлэсь уг кышкало Можга ёросысь Тылой нылпи садысь пиналъёс. Татын покчиослэн тазалыксылы саклык висъяло. Со сяна, туэ садикын укнооссэс воштӥзы, табере садикын шуныт но егыт луиз. 175 аръем юбилеезлы Воткинскын Пётр Ильич Чайковскийлэн бюстэз тупатъямын-выльдэмын луоз. Памятник трос аръёс ӵоже ышемен лыдъяськылӥз, шедьтӥзы миым сӥзьыл гинэ. Татарстанын удмурт культуралы сӥзем нуналъёс ортчизы. Со радын улосысь Кукмор но Балтач ёросъёсын пумиськонъёс, лекциос ортчизы, мунё театр спектакль возьматӥз. Табере ваньзэ радырзыя. Кризисэз алонъя элькун программа вуоно арнялэн кутсконаз юнматэмын но Москвае ыстэмын луоз. Ужкагазын бадӟым инты висъяське покчи но шор ужбергатонлы юрттэт сётонлы. Со сярысь пресс-конференциын ивортӥз Удмуртилэн тӧроез. Александр Соловьёв шаерынымы кивалтыны кутскем дырысен одӥг ар тырмиз. Тодады вайтом, миым 19-тӥ тулыспалэ Россилэн азьмуртэз Владимир Путин сое Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь юнматӥз. 2015-тӥ ар Россия Федерация понна огшоры ӧвӧл. Та вакытэ тужгес зол сюлмаськыто дунъёс. Элькун кивалтӥсьёсыз югдурез нунал быдэ чакласа возе. Матысь нуналъёсы кивалтэтын бадӟым кенешон ортчоз. Отчы ваньбур поттӥсьёс но переработчикъёс пыриськозы. Александр Соловьёвлэн чакламезъя, чиданы уг луы сыӵе югдурез, куке шаерамы поттэм курексиль сьӧрлось ваемезлэсь дуногес вузаське. В ближайшее время проведём большое совещание по ценам, те, которые сегодня есть у нас в республике. И, естественно, будем говорить с нашими переработчиками, с нашими производителями об одном. Время, которое сегодня есть, ни в коем случае нельзя в это время зарабатывать. Можно остаться с ни с чем. Коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс пыр потыны инъет луозы элькунысь валтӥсь предприятиос. Александр Соловьёв «Развитие» ассоциацие пырись предприятиослэн кивалтӥсьёсынызы пумиськылӥз. Ассоциация огазея промышленность удысысь 15 предприятиосты, со тужгес но бадӟымъёсыз вуттырысьёс. Кызьы пусъемын вал кенешонын, коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс кутскизы ке но, улон уг дугды, экономика мерлыко удыс азинскыны кулэ. Кризисэз алонъя программа, кылдэм югдуре ужан амалъёсын план. Александр Соловьёв оскемзэ вераз, предприятиос чаклам ужрадъёс шоры валаса учкозы но шуг-секытъёсысь потыны инъет луозы шуыса. Кенешонын озьы ик Белоруссие мынонэн герӟаськем ужпумъёс но ӝутэмын вал. Удмуртилэн делегацияз пыриськозы «Развитие» ассоциацилэн ёзчиосыз но. Удмуртиысь вань школаосын карантин ялэмын. Пиналъёслэн каникулъёссы вылын со уз шӧдӥськы. Дышетӥсьёс озьы ик дырыз дыръя шутэтскыны потозы. Со сярысь ивортӥз Удмуртиысь дышетонъя министерство. Карантин ялэмен школаосын тулыс но сӥзьыл каникулъёс уз вакчиялэ. Тодады вайтом, 19-тӥ тулыспалысен 28-тӥ тулыспалозь грипп кузёяськем сэрен пиналъёс уг дышетско. Но дышетскисьёслы доразы уж сётэмын. Куд-ог школаосын выль информационной технологиос куто бере, тодон-валан сётон интернет пыр мыноз. Дышетӥсь пиналъёслэсь дорысь ужзэс эскероз. Нылпиос школае выльысь мынозы 2-тӥ южтолэзе. Висёнлэсь уг кышкало Можга ёросысь Тылой нылпи садысь пиналъёс. Татын покчиослэн тазалыксылы саклык висъяло. Чеснокен но сугонэн сюдо, группаоссэс тӧлато но кварцевать каро. Со сяна, туэ садикын укнооссэс воштӥзы. Табере татын шуныт но югыт луиз. Шумпотэмзэс Надежда Николаевалы веразы. Ну-ка, давай поном тань татчы, кызьы Венера быгатэ понны. Ну-ка, ну-ка, пон ай. Ой, молодец! Пичи Венера нылпи садэ толэзь ӵоже ветлэ. Пиналъёсын эшъяськиз ини. Ваньзы ӵош шудо, книгаосты эскеро, суредасько. Вань нылпиос чебер дэремъёсын, футболкаосын, векчи штаниосын. Али туж шуныт луиз. Азьло, если тани бадӟымез нылмы ветлэ ке вал саесо дэремъёсын, кофтаосын, али футболкаен гинэ. Вӧсясько, шуэ, милям шуныт. Соин ик даже изьыны но соослы туж луэ шуныт, пижамаос уже кулэ ӧвӧл ни. Туэ садикын укноосты воштӥзы. Вужъёсыз интые пластиклэсь 25 ӵыж выль укноос пуктӥзы. Кема возьмам малпанзы быдэсмиз, табере туж шуныт луиз. Коньдон ёрос администраци висъяз, юрттӥськизы ужбергатӥсьёс. Воспитательёс садиклэн чеберскемезлы синмасько, нош анай-атайёс шумпото, пиналъёссы ичигес висьыны кутскизы. Проветривать тӥськом, кварцевать тӥськом, и нылпиосмы но ӧжытгес висё кадь потэмын. Тани та толэзьзэ 16 кузя ветлӥськом, 16, 17 кузя ветлӥськом. А сояз арын таӵе дыръя вить-куать кузя сяна ӧй вал. Ваньмы шумпотӥськом, быдэс коллективен тыршим, быдэс коллективен но юрттӥським ужам. Анай-атайёс тросэз уже лыкто, верало, шумпотэмзэс верало, сӥзё, азьланяз ещё но умойгес мед луоз шуыса, юрттӥсько но туж. Тылой гуртын нылпи сад 30 арлэсь трос ужа ини. Али но татчы трос покчиос ветло. Та гуртысь пиналъёсты сяна, нырысетӥ тодон-валанъёс басьтыны Чемошур-Учаысь нылпиосты но автобусэн нулло. По муниципальному образованию у нас зарегистрировано 82 дошкольника. Из них у нас многие посещают детский садик. Если раньше у нас была открыта только одна группа, то сейчас уже открыта вторая группа. Детки ходят в ясельную группу и в среднюю группу, старшую. Садикын кезьыт возиськемен куд-ог анайёс нылпиоссэс каре нуллыны кутскизы. Табере берын курисько, пальпото ӧнерчиос. Соос татын котькуд нылпилы шумпото, котькудзэ школае мыныны рос-прос дасяло. Уг вунэто юртсэс выльдон сярысь но. Азьланяз малпанъёссы трос на. Нырысь ик кылем укноосты воштыны но группаосы выль пуконъёс басьтыны. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын сюресъёсты тупатъян-выльдонлы Удмуртиысь сюресъёсъя фондысь 700 миллион манет коньдон висъямын луоз. Но сюресъёсъя фондлэн огъя бюджетэз 5 миллиард 200 миллион манет тыр. Элькун кивалтэтъёс оскытӥзы, отысь одӥг коньыез но мукет удысъёсы уз кошкы, ваньмыз сюресъёсты тупатъяны мыноз. Сюресъёсты выльдыны-тупатъяны туэ вазьгес кутскозы. Со понна южтолэзе ини подрядчикъёсты быръёзы. Азьвыл та уж гужем шорозь кыстӥськылӥз. Ижкарын гинэ туэ 100 азбаръёсты но трос иськем урамъёсты выльдыны чакламын. Таӵе ик ужъёс мынозы ёросъёсын но. Со сяна, туэ Ижкарысь Пичи Пургае мынӥсь сюресэз паськытатон борды басьтӥськозы. Со нырысетӥ категориен луыны кулэ. Озьы ик ужъёс нуиськозы федерал трассаос вылын но. 175 аръем юбилеезлы Воткинскын Пётр Ильич Чайковскийлэн бюстэз тупатъямын-выльдэмын луоз. Памятник трос аръёс ӵоже ышемен лыдъяськылӥз, шедьтӥзы мийым сӥзьыл гинэ. 1940-тӥ арын Воткаысь кибашлы Михаил Тутынин кык таӵе бюст кылдытӥз вал. Огзэ Муское ыстӥзы, али со консерваториын сылэ, мукетыз Воткаын улӥз. 90-тӥ аръёсы нош чиптэм-чаптэм ышемын вал. К 90-му году, к сожалению, этот памятник, так как появился другой уже скульптора Олега Комова, исчез с пьедестала. Но, тем не менее, в реставрационных работах, которые велись в прошлом году на территории усадьбы, мы обнаружили памятник, бюст. 70 арлэсь кема чакламез адӟемтэ синпелет тупатъямез кулэ каре. Куартолэзе Воткае быдэс дуннеысь куноос вуозы. Чайковскийлы сӥзем фестивале пыриськозы валтӥсь крезьгурчиос. Бюстэз выльдыны-тупатыны мылкыдзэ вераз «Комос Групп» огазеяськон. Это, без всякого преувеличения, праздник даже не всероссийского масштаба, а всемирного. Это очень важное культурное событие, и я считаю, что оно очень важно и для статуса нашей Удмуртии в общественном сознании. Мы гордимся нашим великим земляком, и, естественно, мы не могли остаться в стороне от такого события. Мы искали точку приложения своих сил, и вот счастливая случайность, эта точка приложения нашлась. Мы реставрируем этот бюст. Синпелетэз тупатэм сяна, «Комос Групп» огазеяськон солы нимысьтыз инты но быръиз, котыр музъемзэ чеберман ужез вылаз басьтӥз. 7-тӥ куартолэзьлы Чайковскийлэн бюстэз выльдӥськоз но Воткаысь крезьгуръя колледжлэсь садзэ чебертоз. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь йӧскалык политикая министерстволэн кичӧлтэмезъя, 17-18-тӥ тулыспалэ Татарстанысь Кукмор но Балтач ёросъёсын удмурт культуралы сӥзем нуналъёс ортчизы. Программаын нылпи садъёсысь, школаосысь, библиотекаосысь ӧнерчиослы удмурт кылэз азинтон амалъёсъя лекциос, Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя факультетлэн деканэныз пумиськонъёс. Озьы ик Удмурт кун мунё театр возьматӥз удмурт кылын спектакльзэ. Ужрад ортчиз анай кыллэн дунневыл нуналэз улсын. Удмурт кылын малпаськисько, удмурт кылын вераськиськом, удмурт кылмес дышетӥськом, соин ми туж данъяськиськом. Татарстанын удмурт культуралы сӥзем нуналъёс усьтӥськизы Кукмор ёросысь Нырья шоръёзо школаын. Пумиськонэ люкаськизы ёросысь дышетӥсьёс, нылпи садъёсысь воспитательёс, клубъёсын но библиотекаосын ужасьёс. Ӝытэз усьтӥз Татарстанысь удмуртъёслэн огазеяськонзылэн Кукмор ёросысь ёзэтэныз кивалтӥсь Римма Зайцева. Котькудмылэн сюлмаз улэ сыӵе проблема. Кудӥз ке кема улэ ни, висён порма, медаз быдмы вал котьку удмурт кылмы, мед улысал кемалэсь но кема. Таӵе пумиськонэз Кукмор ёросын кемалась витё ни вал. Та ёросын улӥсьёс пӧлын 14 процентэз удмуртъёс. Анай кылзэс дышето нылпи садъёсын но школаосын. Удмурт кылэз азинтонын трос кужымзэс сёто библиотекаын но клубын ужасьёс. В основном педагогический кадр удмурты, все директора, руководители удмуртской организации, там тоже удмуртской национальности. Воспитательная работа ведётся на удмуртском языке, и на самом высоком уровне преподавается удмуртский язык, литература. И для нас это очень важно. Оглом учкыса, кылэз дышетон уж умой пуктэмын ке но, сюлмаськонъёс ӧжыт ӧвӧл. Нырысь ик со герӟаськемын удмурт учебникъёсын. Соос тырмыт но ӧвӧл, вужесь но ни. Озьы ик кулэяськонъёс трос чеберлыко но нылпи литературалы. Соин Удмуртиысь лыктэм ӧнерчиосын пумиськон пайдалыко ортчиз. Удмурт йӧскалык библиотекаысь шаертодонъя ёзэтэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Анна Семёнова дышетӥз электрон библиотекаен ужаны. Сое ужазы быгатыса кутӥзы ке, книгаосын но удмурт крезьгуръёсын шугъяськонъёсты палэнтыны луоно. Учебникъёсмы вуж ини, выльэз кулэ. Ну, отысь но татысь утчаськом уроклы материалъёс. Ну, али тани библиотекарьёсын ӵош пуким но, отын трос веразы. Ну, учебникъёс кулэ, методичкаос тоже кулэ. Тани мынам 10-й, 11-й класс, милям выль учебник. Кӧня? Ӧвӧл. Вуж учебникъёсын дышетскиськом. Туннэ пумиськонын мон туж троссэ басьтӥ. Озьы ик пиналъёслы кызьы удмурт кылэз пыӵатоно пичиысен ик. Озьы ик милемлы возьматӥзы, кызьы компьютерысь шедьтоно асьмелы библиографический материал. Туж тунсыко мыным со потӥз, милям со ӧй вал али. Пайдалыко ортчиз нылпи садъёсысь ӧнерчиосын пумиськон но. Ижкарысь нылпи садысь удмурт кылъя дышетӥсь Ольга Аркашева покчиослы анай кылэз шудон пыр пыӵатон ужан амалъёсыныз тодматӥз. Ужрадлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы котырес ӝӧк сьӧрын. Пумиськонэ лыктэмъёс мылкыдъёссэс, куронъёссэс шараязы. Соин ӵош ик удмурт делегациен кивалтӥсь Флюра Чибышева ӧз кельты мылкыдъёссэ вератэк Татарстанысь удмурт огазеяськонлэн ёзчиосызлэн асьме кылмес азинтонын алама ужамзы пумысен. Ӵошен гинэ кариськыса, кулэ ӧсъёсы йыгаськыса луоз сэртыны-пертчыны кылысь шуг-секытъёсты. Удмурт культуралы сӥзем нуналъёс ортчизы Татарстанысь Балтач ёросын но. Со сярысь ӵуказе адӟытонамы. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кык час талэсь азьвыл Юкаменск черкогуртын 21-тӥосыз элькун толшудонъёс сӥё-дано усьтӥськизы. Ӵошатсконъёсы 900-лэсь трос спортсменъёс вуизы. Гурт шудонъёслы нимысьтыз куас база, тылын югдытэм куас сюрес но хоккей коробка лэсьтэмын. Шудонъёслэн талисманзы — лудкеч. Шудонъёс радын ӵошатсконъёс кутскизы ни толон. Спортсменъёс куасэн бызьылон, полиатлон, хоккей, баскетбол, шахмат, шашки но мукет спорт амалъёсъя кужымзэс мерталозы. Нош ёрос кивалтӥсьёс дартс куялозы, куасэн бызьылозы. Шудонъёс сярысь пыр-почгес ивортомы ӵуказе иворъёсын сюжетамы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.